hpu la ai aten i, hkawm sum la gan hkring ai let mung, Karai Kasang a mungga hpe anhte chyawm hkam la lu na matu, hten lajang ya ai, hkungga hkungga gun ni hte mung, hten shatsam ya ai, anhte dap komiti ni hpe mung chyeju dum ai lam, shara gaw na tsun ni hku re. Ngai langai mi hku na personally re i, personally mung grai chyeju dum yu hku re i, anhte hkum wa shaloi, hkap hkalum la ai, nu wa hpung masha ni hte magam gun yawng hte mung chyeju dum ai lam ndai shara hku na tsun yu ai. Myit hkrum kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu i. Dai ni anhte hkalup hpung ni gaw, hpa baw galaw rai timung, dinglik ai lam i, criticism hpe anhte hkap la ai. Dai gaw hpa majaw da ngu shaloi, anhte makam masham hta bung sai re. Dai majaw, Korea na hpung sara wa langai mi hpa baw tsun na ta? Hkalup hpung ni gaw da, mawhpyi hte bung ai, mawhpyi hte bung ai nga jang he, tara anhte hpung masha ni grai un ai, anhte hpe me mawhpyi hte sa shadawn ai. Shi gaw mawhpyi kaw na kaja ai arawn alai hte bung ai nga tsun yu ga rai sa. Hpa majaw mawhpyi hte bung ai ngu da, hkalup hpung ni gaw da, ndai mawhpyi ni zawn rai na, mawhpyi ni gaw gara kaw lu hpyi sha yang, wa yang majoi n nga ai, manang ni tsun dan ai. Manang ni ra gaw, muk jaw sha lu, hamburger jaw sha lu, gaw lu sha hpri lu, wa chye tsun dan ai. Dai hte maren, hkalup hpung ni mung, sharin ngut ai lam hpe grai kam tsun dan gaw, ai, dai ni gaw dai sharin sai, ra sharin sai, dai hpe, dai hku, anhte shada garan kachyan ai lam hta, grai lawan ai. Dai hpe yu shaloi, hkalup hpung gaw dai ni grai galu kaba lawan ai hpe mung mada lu ai. Ndai gaw, hpa baw majaw da ngu shaloi, anhte hpung masha ni hkum kyang ai hte chye chyang wa ai, dinglik yu masawn sumru ai lam hta, wang lu wang lang i, ga san ga hte, dai hku rai na, shakut ai majaw re ngu hpe, mung mada lu hku re. Ndai ga baw hpe yu shaloi, anhte sharai mayu ni nga, ndai kaja nan bungli hku myit shi a prat masa hku yu shaloi gaw, myit hkrum kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu yu dat ai shaloi, anhte a target gaw myit hkrum ai rai lu i? Lashan American dollar gaw gara hku rawng nga ta, "In God we trust," nga ai. Karai Kasang hpe shawng hpa, Karai Kasang hta anhte kamsham ai. Anhte Karai Kasang hta kamsham ai hte, Karai Kasang hta anhte kamsham ai. Yu yang gaw hpa n rai zawn rai timung, shi a lachyum shai lam rai. Dan jang ngai gaw kalang lang manang ni hpe tsun ai i, Hkristu hta myit hkrum kahkyin gumdin let kaba rawt wa ga, grai htup ai i, rai timung dai ni, dai gaw criticism hpe anhte dinglik yu lam re, ya na ga baw hpe anhte atsawm sha dinglik na hkan nang hkan sa shaloi shi nam nat grai shai wa. Rai timung, dai ni ndai hpe yu shaloi, ga hpaw hku na tsun yu wa i, ndai myit hkrum kahkyin gumdin let Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ndai gaw, 2017 ning a ga baw kaba re. KBC a 50 ning mahkra ga baw htinggrum gaw i, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang i, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga ai. Anhte le ma kaji kaw na hpawt i, dai ni du hkra hpung masha ni yawng, dai hku chye na na hkan sa, 50 ning masing ngu hta sa wa. Dai hta dai ni gaw laklai ai kaw na myit hkrum ai lam hpe grai n-gun dat wa. Myit hkrum ra ai, myit hkrum ra ai, ngu tsun ai shaloi, kaja nan anhte study galaw wa ai ten hta, anhte gade myit n hkrum ai hpe grau mu wa. Ndai gaw, majoi tawn ai ga baw n rai na re, ngu ai hku chye nna, dai ni anhte buga ginra hta magam bungli ni rau gindun woi awn galaw sa wa shaloi, myit n hkrum ai lam hpe, makam hta myit n hkrum ai sha n-ga, htunghking amyu shada, dinghkrai myit n hkrum ai. Rai law, dinghku langai kaw hang nga timung, shat di rau n pawng sha nga, ndai rai nna, ya, Kachin amyu sha ni hta ndai mabyin ni gaw grai law, gade daram myit machyi ai hte, gade daram myit n hkrum ai. Kahpu kanau rai tim pyi, moi gaw nau n nga ai, moi gaw anhte lamu ga dam ai majaw, kahpu kanau ni shada lamu ga kashun hkat n ra ai, wa nga jang, dai gaw ngau mai nga ai. Rai timung ya lamu ga hpu wa, hpu wa shaloi gaw, kahpu kanau tsawra myit hta lamu ga gaw grau ahkyak. Dai majaw, lamu ga kashun hkat na, shawk hkat ai hpunau chyaw chyaw rai rai nga wa i, anhte hkut hkai ba nsan rai hkan di rai nga wa i, ngai hkawng, ngai hkawng hku rai pru wa. Ndai gaw, hpa majaw dai hku byin wa ta, anhte hta e, mi ji woi ji wa ni jaw da ai myit hkrum kahkyin gumlin ai lam, dai ni gawng kya wa i, gawng kya wa majaw, prat hta hkan nna, grau myit hkrum ra wa majaw, jahaza hkaw na ndai ga baw woi gasat ai rai na re, ngu ngai gaw, dai hku chye nna. Rai shaloi, dai ni na Kachin ni hpa majaw kahkyin gumlin ra ta i? Dai ni na Kachin ni hpa majaw kahkyin gumlin ra? Ngai ramma pawn galaw ai hkying dan hta, 2003, 2002 kaw magam wa gun hpang i, ramma pawn wa galaw ai hta, ramma matsat dang sha, ramma fellowship sa. Anhte hkut hkai buga hpung hta shawng daw na pawn ni woi awn ai gaw, galoi mung latsa n yawm ai, ramma tsawp, latsa jan u u di. Ngai wa du shaloi matsat dang, kalang lang gaw 20 dang du di, lamang, laksan lamang nga wa dang gaw 100 lam du. Dai shaloi ngai wa myit, myit hkrum yang gaw, hpa de mai galaw ai, nga dai hku chye na na, ramma ni hpe woi myit jahkrum ai, woi kahkyin. Dai woi awn magang, kahkyin ra magang, anhte hta e hka bra lam chyu, kawa magang hte mu. Ndai gaw dai ni anhte hta hpa baw ra nga ta i? Hpa majaw dai ni anhte Kachin ni myit hkrum ai lam hta ndai daram gawng kya wa sai kun ngu hpe, dai prat hkan ai tsawmra mi myit yu. Dai hte maren sha, sara kaba langai mi tsun ai na ga, myit hkrum shagu mung akyu n rawng ai lagu ai. Myit hkrum na akyu n rawng ai bungli galaw dat ai rai nga i? Dai hpe yu shaloi, anhte Chyum jawng lung ai ten hta, laning ni jawng pat, jawng ma ni rai myit hkrum na galaw, myit hkrum ai a mahtai gaw jawng pat ai. Dai majaw, kalang lang na myit hkrum ai gaw, lachyum n rawng ai mahtai hpe shapraw ai ni mung nga. Rai timung, dai ni myit hkrum ai ngu hta, anhte gara hku myit hkrum nna, kaning rai kahkyin gumdin wa ai shaloi, akyu pru mahtai nga a ta? Ndai hpe, dai ni anhte jawm myit yu na re. Rai yang, ndai ga baw gaw i, anhte hpe gara madang de shadu wa ta i? myit hkrum ahkyin gumdin ai laika baw, anhte hpe gara madang woi shadu na, madang ngu jang gaw, kalang gaw ginhka ai zawn rai i, madang bung ai, n bung ai nga i, anhte naw kaji yang manang lahkawng ga law hkat ai i, madang garan ai hte seng na, ga law hkat rai shaloi, nang zawn ai gwi daw, hta hkat ai nga i, pawt wa yang nang san ai gwi daw, ngai nang e dan ai galaw, e, ngai gaw gwi daw re, rai timung ngai gaw Alsatian gwi re, nang gaw hkwi we za, gwi gaw pyi shi gaw madang gaw dai gaw garan ai. Ning dai ni anhte Kachin ni myit hkrum ai gaw, gara hpun da, gara madang sa na, ngu shaloi, dai garan ai hte tsun ai re i. Dai ni na anhte a makam masham hte anhte a nga prat, nga sa, sak hkrung lam ni gade daram hpun da bai jat wa na ngu hpe, dinglik ra lam ni re. Chyum laika hta gaw kaning ngu lachyum rawng a ta? I, Chyum laika hta kaning ngu lachyum rawng a ta? Chyum laika hta myit hkrum ahkyin gumdin ai lam hpe, gara hku lachyum hparan nna, dai ni anhte galaw sa wa ra a ta? Dai wa ga san kaba ni rai nga i. Ndai hpe yu shaloi, dai ni anhte nawku hpung ni woi awn galaw ra ai myit jahkrum ai lam, gara madang de du na, gara hku sa wa na ngu hpe, mung dai ni anhte chyawm dinglik ra lam rai nga ai, ngu na ga npawt hku na tsun yu ai. Lachyum hpe yu ga i. Anhte ndai zawn hkaja shaloi, myit hkrum ahkyin gumdin ai a lachyum, bai na chyum masa hta na mu ai i, chyum daw ni hta, gara hku rawng ai hpe anhte ndai ngam ai hkawng hta lapran i, hpawn shama hkawt sa na kawng gaw, hpawt shana hku hti galai rai nna, chyawm woi awn hkaja ma na re. Rai nna, ndai zawn e, lachyum hpe yu shaloi, ndai ga baw hpe yu dat ai shaloi, unity ngu ai ga hpe anhte lang da i. Unity ngu ai gaw langai shat ai, oneness, garan ginhka n mai ai, undivided ngu lachyum rawng nga ai i. Unity, anhte nang kaw tsun mayu ai, kahkyin gumdin lam, English ga si hku na gaw shi gaw, unity nga nga. Unity nga jang langai a tai, ginhka kaw n mai. Ashan, hkumhkrang gaw, anhte hkumhkrang gaw, yungnu kap ai. Yungnu gaw, yungnu sha re majaw, n shakap ga n tawk di la timung, hkumding machyi ai. Hkumding machyi ai. Myi kaw mun nau nna hkyak ai, rep kabai kau yu i, marang htu wa den myi de kalang da da hka sha. Shi function n bung ai, rai timung, dai ni kahkyin gumdin nga, anhte hkumhkrang gaw kahkyin gumdin rawng gaw, gara timung anhte baw gaw du de, ndai nau n tsat ai. Rai timung, ndai gara hkrat taw sai nga jang, ndai manu n dan. Dai majaw, dai ni anhte Kachin ni a matu gaw, unity ginhka n mai, ginhka n mai ai atsam ai. Nawku hpung hpe mung ginhka kaw n mai ai. Dai ni shanglawt masa mung ginhka kaw n mai. Hpaji lam yan ni hpe mung anhte ginhka n mai. Yawng hpe atsawm ma unity di na woi galaw wa shaloi, anhte myit dai bandung de du wa na re ngu ndai masa na chyum rawng ai hpe mu da lu ai. Ndai myit hkrum kahkyin gumdin ai ngu ga si langai mi naw, dai gaw solidarity nga ai. Solidarity ngu ai gaw, bandung langai a matu kahkyin gumdin ai, myit hkrum ai hte sa wa ai hpe tsun mayu re, bandung nga ai. Mi na unity gaw hpa bandung n nga timung myit hkrum taw, Bum galaw tim shat sha ra taw i, unity rawng taw. Salat pru timung, hka shin ai shaloi, ta kaw ha salat pru na, ta kaw ha shin ai hkum ai, hka shin ai shaloi, ta kaw salat pru maling hkra ma ai, unity masa. Solidarity gaw dai hkum ai, shi pandung na, pandung langai a matu mahkyin gumdin ai, dai hpe tsun yu re. Re shaloi, myit hkrum ai hte sa wa hpe tsun ai lam sha gaw re, rai tim shi hta e, pandung e, pandung myit ai lam n bung tim pandung bung ai. Gaston Chyum laika kaw nga jang i, Pawlu hte Sila yan sasana hkawm ai shaloi, shawng na lang rau hkawm, hpang na lang galaw hkat wa sha ma ni. Hpa majaw da ngu shaloi, Yawhan Marku hpe woi na n woi na hte seng na, Sila gaw woi mayu, kasa Pawlu gaw n kam woi. Dai shaloi, galaw, Pawlu hte Sila. Rai timung, shan hkawng ndai lam hta masha kadai hpe woi na ta, myit n hkrum timung, gara kaw myit hkrum a ta? Pandung langai kaw myit hkrum ai, dai gaw Madu Yesu Hkristu lam hpe mungkan ning chyam hkra, chyam bra hkra, hkan sharin hkawm ai, dai Yesu Hkristu a hkye mawai shaw lam ni hpe hkan shabra hkawm ai, dai gaw shanhte myit hkrum ai. Unity in diversity, dai gaw solidarity ngu ai. Dai majaw, dai ni, myit hkrum kahkyin gumdin ai ngu hta, hpyen langai hpe jawm gasat ai gaw, solidarity re. Gaston shan chyang masha ni, Sinna mungdan gaw, shanhte rawt jat mayu wa shaloi, shan chyang ni hpe n gasat. Shan chyang ni hkrai lama gasat yang dai ni du hkra, shinggyim ahkaw ahkang gaw pru wa na. Shan chyang ni hpe shan hpraw ni dip sha hpe shan hpraw ni nan mu. Shanhte shan hpraw ni nan mu. Mu wa shaloi he, shan hpraw ni gaw shan chyang hpe karum mat ai shaloi, dai ni, shinggyim ahkaw ahkang ngu ndai, human rights ngu ndai, mungkan hta e, shinggyim ahkaw ahkang de seng ai, ndai hpe gin shalawt, dai gaw solidarity. Shi hpyen madung wa hpaw da ngu shaloi, discrimination rai, shinggyim masha shada yu roi ai. Dai majaw, gala mungdan na hkum san magam tai la wa sai Mahatma Gandhi gaw, Hkristan ni hpe grai hkyet rung, shi Africa kaw sa nga ai gwi hte shan chyang gaw, ndai nawku jawng gaw n shang mu ga, shan chyang masha ni hpe gwi hte shadawn da, shadawn ai shaloi shi chye na ai Hkristu a tsawra myit hte, ndai gaw nawku hpung a action ni, activate byin ai, mabyin ai shai gaw, dai shaloi shi Hkristan ni grai hkyet rung. Dai gaw dai ni mungga labau hta shabrai n lu re. Dai majaw hpyen madung gaw hpa da ngu shaloi, anhte hpe e shada dip zingri hkat ai ndai hpe shan hpraw shan chyang ni jawm na gasat wu ai gaw, gasat wu ai gaw shaloi shanhte mayak myu myu nga, rai timung, dai ni awng dang ai hte, mungkan hta ndai shinggyim masha ahkaw ahkang ngu ndai, grai dan dawng gaw, human rights ni kajai wa ai, ndai ethnic masha ni hpe bau maga lam pru wa, amyu kaji ni hpe makawp maga lam, shing rai mabyin ni rai pru. Ndai gaw dai ni shi a lachyum e unity hte solidarity a lachyum shai ai. Dai majaw dai ni anhte sa myit hkrum lam gaw unity ngu ai hpe English ga si hku lang na i, KBC kaw na, dai majaw dai unity masa hpe anhte ga shaka dingsa hta gara hku tsun da ai, ngu hpe, hkaja maw u ga. Ga shaka dingsa na ahkying gumdin ai lam hpe yu shaloi, madung hku na Shawng Kungdawn 133 hta mu ai i, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, myit hkrum nga nna i gaw, rau hkawm nga ai gaw, gade mai kaja nga hka. Dai gaw da i, Arun baw sau ja ai shaloi i, dai baw sau kaw na lui hkrat wa ai, sau de bung ai. Ndai hpe, Pru Mat Wa laika daw ba 30, kaji 23, 25, 30 ni hta wa hti yu shaloi, ndai Arun a baw sau tsun shaloi, sau hpan ni an re i, Tsanlun sau ni shi, baw kaw ja lang ai gaw, sau hpan law law hpe kahkyin na shaya dat ai bung, hkawp hkra lu ai sau hte bung, Harmon bum na mari hte, mari hte bung ai i. Dai majaw, myit hkrum kahkyin gumdin ai ngu gaw, kadun ai hku tsun nga ma ni gaw, anhte myit hkrum na nga ai shaloi, Karai Kasang a shaman chyeju gaw, dai gaw hkan nang sa wa nga ai, chyum dai hku sang lang ai lam sha re ai. Dai majaw, ga shaka dingsa hta madung tsun mayu ai lam gaw, myit hkrum ai shaloi, Karai Kasang a shaman chyeju dai gaw hkan nang sa wa. Maga mi hku bai yu yang gaw, myit n hkrum jang gaw, shaman chyeju n sa sai hku na san na rai, dai masa hku rai nga ai. Dai majaw, dai ni, nawku hpung kata hta rai timung, dinghku kata hta rai timung, myit n hkrum ai shaloi, ndai masa ni anhte pawng kya, Karai Kasang a shaman chyeju byin mai ai daram anhte nga ai n shang wa ai. Anhte mahkai ginwang, lai sai htam na mung du tsun ai, shaman chyeju ngu hte chyeju ngu shai ai. Chyeju ngu gaw n galaw ai sha lu la ai chyeju ngu, grace. Shaman chyeju nga gaw da nga shaloi galaw la ra ai, shaloi na shaman chyeju lu. Chyeju ngu shaloi ga shan jan mai ai. Jan mai gaw, Karai Kasang hpe chye da, n chye mada, akyang kaja mada, n kaja ni gaw, du ai hpe chyeju nga sai. Ning shaman chyeju gaw dai hku bai nna, alak mi laksan bai lu. Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, shi masat da ai shaman chyeju ni hpe shi ya ai. Ga shadawn langai mi wa, Yaku a sak hkrung lam hpe yu shaloi, nye a prat hta Chyum laika hti yu yang, Yaku na ram kyang laban ai masha mu ga, grai kasut n tsawm ai ngang ai hkum mu. Yaku ngu jang anhte Chyum laika gaw, chyeju hkrum ai Israela ni a daju re ai majaw, makam masham gaw anhte sa yu shaloi, anhte wa shaman chyeju grai hkrum ai. Rai timung, Yaku na ram akyang n kaja kasut n tsawm ai wa, Karai Kasang a shaman chyeju hpe gara hku galaw da ta? Gade machye majang hkring ai. Esau shan gap na wa ai, shakaw si dik ai de hta e, shapre hte hpulat ai ya langai la, manang e kan chyi dan rai nga ai. Nang hpulat ai ya n jaw jang, shapre n jaw sha, maga dik dik. Dai ni nang ngai anhte chye na ai, Yaku a shaman chyeju gaw, aloi hta Karai Kasang shi lata na jaw ai gaw chye. Yaku gade galaw la nga ai anhte hkaja ai lam nga. Dai ni anhte Hkristan ni gaw galaw la ai shaman chyeju hpe anhte nau n gang hkan ai, nau yak ai, nau yak ai, nau shakut ra ai. Dai majaw kadai nau n gang ai. Grace, amazing grace, a ra. Aloi loi hte lu na, dai hpe anhte grau ra. Chyum laika gaw yu shaloi gaw, galaw la ai shaman chyeju grai, myit hkrum na n-gup hpe tsun ai, n grai yak ai. Anhte N jawng naw lung ai ten, camping hkawm yang, tsun tsun ai. Num ni gaw marai lahkawng hkawm yang group masum byin ai. Hpa majaw group masum byin ta? Ndai wa shi hkrai shi mung group ni, shi mung shi hkrai group ni, pawng ai ten group ni, group masum byin ai. Kalang lang shinggyim masha hta e kahkyin gumdin ai ngu, n-gu hpe tsun ai. Rai yang, ni tsun ai Yaku ndai shaman chyeju hpe galaw la ai yu shaloi, shi dai ari hkrum sha ai, kahpu n ju ai shinggyim sha, sha na shi hprawng ra. Kawa kaw na shaman chyeju hpe grai zai ladat hpring masup ai hte galaw la ai. Dai ni na anhte hpung masha ni, Karai Kasang a shaman chyeju ni ngu ai ndai hpe hkam la lu na matu, jahkrum kahkyin gumdin lam ngu ai, grai yak ai hku gawde la ra, ndai gaw shang ai shaloi, Karai Kasang a shaman chyeju dai gaw hkan nang sa wa, dai hpe asan apra maw shangun yu re. Ndai Yaku a lam hpe hkaja yu shaloi, grai myit lawm na ai hpe nga ai. Kadun ai hku tsun na nang, dai wa na shi hprawng wa shaloi, katsa la na gaw, katsa la na gaw du shaloi, shi katsa shawng shi hpe shagrip jaw i, ya na ga hku ram ai. Gara hku wat jaw da, shi ra ai numsha hpe la na, ndai wa a la na ra, 7 ning mayam yam ra. Katsa ji jaw jang, shi mung yu nga ai. Rai tim shi grai ra ma ai. Rahkela hpe grai ra ai. 7 ning mayam yam. Rai tim hkungran ngut ai shaloi, yu dat yang, Lea rai taw. Lea rai taw nga shaloi shi grai ka-un, katsa na maw lanyat ai shaloi shi hprang ai. Oh, nang gaw dai hku i, 7 ning naw bai nga, 7 ning bai matut nga shaloi, Rahkela hpe lu la ai. Lu la ai shaloi shi gaw n kam nga sai, katsa nau dang sha n jaw. Rai tim, shi 4 ning tup n chyang chyang ai sutgan shi mung ra. Dai shaloi, katsa hte shi hte sagu garan, sagu bai nang garan ai shaloi, katsa wa hkaw sa. Ndai sagu hpung ni kaw na aprup aprap re nga i, sat na tsun na, tengpang tengpang re tsun na ra nga i. Dan re rai jang nang lau. Sagu bai nang wa shi gaw aprup aprap re taw. Ya na myen ga hprang byawng re i, asan pan hta re gaw, katsa na. Yaku 14 ning ning sagu bai nang rem ai shaloi, shi gaw n hkrum tup ai. Gade daram shi hta e research mi jasat rawng na ta? Ndai sagu bai nam ni gaw galoi mung, ndai hka shi gaw hka lu ngu nna, hka dai hpe rap ai shaloi shanhte n li la ai. Dai gaw shanhte n li la ai shaloi, asan hta rai gaw la dat ai nli gaw, bai shangai wa ai, sagu shang asan pra. Dai gaw ai aprup aprap ai shara gaw nli wa la ang ai shaloi na, sagu sha ni gaw tengpang tengpang i, dai gaw byin. Shi a machye machyang gade ram jat wa ngu hpe, mung da. Dai shaloi, aw, shi katsa dingla shi dai hku roi sha da sai na yau, shi ale ai sai, akoi ang, ang ai shaloi, arit hpun hpe la ai, hka hkyin gau shagu gaw, dai hka na sa shatun da ai shaloi, sagu bainam ni hka lu ngu nna, nli shalun shagu, shangai ai mahkra hte gaw, aprup aprap galaw la shaman hte chyu re, galaw la shaman. Dai majaw, shan tsa sutgan garan dat ai shaloi, Yaku na gaw law law, nanhte anhte myi hku rai jang gaw, Karai Kasang hpe kamsham nna, sagu bainam shangai wa dai hku ga chye na re. Rai timung, shi hta e dai hku galaw da lam ni rai nga. Bai wa sai, bai nhtang wa shaloi, mi shi shut da ai kahpu hpe, dai de gaw kahpu gaw, hpyen jau bu, ndai Zaibru jang gaw, ya na hku-rang gaw, damya tai sha ngu ni shut e, damya mya sha ai, jau bu kaba rai taw sai. Jau gawng gawng ai majaw, manu lakung ai, majan gasat ai hkan, grai ram taw ma de, ning grai kaba taw ma de, shi nta ga nna, shi kahpu dai gaw woi awn ai nga hte shi, tsun nga yang hkrit sai le e, tinang a mara dum wa, moi ngai nye hku hpe daram mi, rai sha da wa, dai gaw shi, shi masha ni a sup hte sup garan, garan ai shaloi lai yang hkawn kam bang ra. Esau a chye taw nga, kanau Yaku a sutgan ni re chye taw, rai timung, masha nan hkrum mi. Dai shaloi, shi hte hkrum ai shaloi Yaku, mu mu rai kaw na, dingnyawm sa hpa, shagrit shanet, grai shagrit na sa. Dai majaw, shi a sutgan makawp maga na hku shi, dai daram du hkra, shagrit shanem ai, hku Esau hte reconciliation ngu ai, htingrai htingra ai, htingram ai, la shaloi kahpu gaw, kanau dai zawn myit su wa ai ngu shaloi n dang hkam. Dai majaw, dai ni anhte shaman chyeju kahkyin gumdin ai shaloi Karai Kasang a shaman chyeju lu ai ngu, kahkyin gumdin na matu gade yak ai hpe anhte dum hkrang ra ai. Dai ga shaka dingsa shakawn kungdawn hta rawng ai, shi a lachyum hpe yu shaloi, dai hku chyu nga ai. Bai na langai mi gaw, lahkawng hkawhkam daw ban 1, daw kaji 30, kaji 12 hta, myit langai sha tai i, myit langai sha tai. Ndai gaw, hpa baw mabyin byin a ta nga shaloi, hkawhkam Hezekia gaw shi, shanhte a hkawhkam amyu ni, Israela amyu masha ni, Karai Kasang a mungga hpe tsang gang ai rai na, daw tara kanu shi ni, Mawshe a tara ni hpe numhpu she mut hkra rai, kabai da wa shi sa lu sawk da. Lu sawk da ai shaloi shi mungdan hpe shalai wa poi galaw na matu, tsun nga ai lam, mi na mayam prat bai dum na matu, shalai wa poi galaw ga ngu ndau ai lam, shaning nnan gaw, ndau ai shaloi, mung masha ni hpyi hpyi, kadai mung n kaw galaw ya, shata mi n chyoi lai. Dai shaloi hkawhkam wa kup kun nna laika, amying laika de mi na, mungdan ning bai shabra dat ai shaloi, hprang wa. Dai hprang wa gaw kadai ni hprang wa ta ngu, Ashe, Manashe hte Zebulun ni myit hkrum nna poi galaw wa, hkinjawng ni, Lewi ni pyi n woi galaw sai poi hpe mung shawa n-gun hte htu shapraw sai shaloi, n woi galaw, myit hkrum. Myit hkrum ai majaw hpa baw byin a ta nga yang, shawa hte hkum myit hkrum na poi poi wa shaloi, Lewi ni kaya dum na shaloi hte, aw, anhte woi poi ra re u ga shaloi hprang. Hkinjawng ni mung shaloi hte hkinjawng ni bai galaw. Dai ni kalang nang, ndai hpe yu shaloi, myit hkrum ai hte bai galaw shaloi, hpa baw akyu hpe lu la ta nga shaloi, hkawhkam wa ga madat wa, shada madat mara hkat nga wa, myit hkrum ai wa madat mara hkat nga. Mani anhte madat ai lam grai tsun sai i, mung masha ni hpe shamai ya, Karai Kasang gaw mung masha ni hpe shamai ya, shamai ya gaw myu hkum hkra nga i, ana zingri kaw na shamai ya ai, myit machyi kaw na shamai ya ai, nni nkri kaw na shamai shatsai ya, ndai hpe mu na lu ai. Ga shaka dingsa daw na lam hpe yu shaloi, kahkyin gumdin ai lam gaw, ndai lahkawng yan hpe ginjup dat ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe yu la shangun ai mahkrun langai re ai. ahkying ni nga ai. Bai nna, mung masha ni myit hkrum ai shaloi he, Karai Kasang gaw hkawhkam jaw, hkawhkam kaja lu la wa. Ga shadawn langai mi, dai ni anhte Kachin ni a majan hpe yu shaloi, kaja nan hpyen dap wa nga ai ni gaw, kam gasat yang hpe kam gasat sa na. Rai timung, mung shawa ni nan, ya gaw gasat ra sai nga nsen shapraw ai shaloi, hpyen dap ni n nga lu i, gasat ra wa. Kaja nan gasat wa shaloi he, mung masha de hpyen dap ya hpe myit hkrum ai. Dai shaloi majan gade awng dang ai gaw ni, nang ngai anhte yawng shani shana mu nga, dai chyeju hte lu nga. Dai majaw, kalang lang gaw ningbaw ningla ni grai n kam woi galaw tim, hpung masha ni shadut wa yang gaw, hkau da, n galaw yang n rai. Galaw nan galaw ra, n kam tim galaw ra, lang, magam gun ni, ningbaw ningla ni mung, yen ni nga, shawng hku ten nga, easy going, aloi ha, pass, pass kai gaw rai, tim shawa gaw shadut wa. Tawn hpre sara ni nau n kam woi hpawng, ning hpung masha ni sa shakut jang, sa ra sai i, nan ga shada shing re ai, shi shawa e, shadut dat ai shaloi, shada madat mara hte laklai ai chyeju ni gaw lu la wa ai. Dai ni anhte Kachin ni gasat nga ai nang hpang, hpung sara ni myit n lawm ai, ya anhte woi awn ai shaloi, nau myit n lawm ai hte law, myit n lawm ai sha n ga hpang na grai law tsun ai. Rai timung, shawa wa, hpung masha ni n gasat yang n mai rai chye. Dai majaw, hpung masha ni, sara ni n woi gasat jang, shanhte group hkoi la na, hkan rim hkawm, rim hkawm ai shaloi hta sara wa n mai zaw i, hkan nang ai. Sara dai ni bai hkyi ya rim chyawk da san, kyu naw sa hpyi shabran ya rim. N mai sa wa sa ra sai, shawoi ni mu ga sai hpung masha rai shaloi ai sa, magam gun. Ndai gaw myit hkrum ahkying byin ai ngu gaw, ning re magam jasat ni hpe grai lu shadang shatawng ai. Dai majaw, nga ai, sara ni ningbaw ningla ni n woi galaw me, anhte hpe n seng ai ngu dai hpun n re, anhte hkalup hpung gaw, hpung masha ni nan dawdan nna, ndai wa sara ndai naw woi galaw ya rit na, woi galaw na myit nga wa ai. Ya sha ya, dai ni anhte Samung ga gaw hpaji masing nga, hpaji masing gaw, curriculum ni anhte hpe soi la ai. Hpung gun ni hkawn wa hkawn ai, n kam woi galaw. N kam woi galaw rai law, rai timung, hpung masha ni mahtang grau hkawn taw ai. Anhte gaw dai ni, hpunau myen ni hte hpaji n kam bawng sa law. Hpung masha ni mahtang dai gaw shadut wa ai shaloi, sara ni n mai nga, galaw ra ai. Ndai gaw hpa baw da nga shaloi, mung masha ni a myit hkrum ahkying byin ai hte byin wa shaloi, hkawhkam a ga shi hpe shi kam ai, ahkying byin ai akyu rai nga ai, ga shaka dingsa na ning mu re ai, Karai Kasang a shamai shatsai ai chyeju ni hpe hkam na lu ai, myit hkrum ai shaloi shamai shatsai, lamu ga shamai shatsai hkrum ai, myit hkrum na maga da rai nga ai, ndai gaw hpun pyi n mai hta na yu, lamu ga mai tsai wa lu, hkri mat sai lamu ga ni lui sau wa, mai tsai shangun, masha mai tsai wa, ana hkya lawt wa. Dai ni anhte Hkristan makam hta e, ndai daram hkrak ai basic concept hpe anhte lu la taw nga ai gaw i, dai hpe anhte n jai lang ai majaw, dai ni anhte hpang hkrak nga. Kaja nan ndai hpe tawt u, dai ni na Kachin uhpung uhpawng hta e jai lang sa wa shaloi, i, kaja rai nngai, Karai Kasang kaw na shaman chyeju dai ni hpe anhte hkam la lu na rai nga ai. Ndai gaw du hkra san mayu nga gaw, sharin hpawng rai majaw i, san mayu lam nga na nga, san nga i. Group 2 ni nga gaw. Kai na sharin maw sai re. Shi ngai hkying hkum mi rai sa. Group 1 ni nga gaw. Ndai gaw, ga shaka dingsa law na hpe htailai chyi mi la ai, ngai tsun mu ai gaw, kalang Chyum laika gaw, htailai jang ngai grau kaja mahtai lu, san, ga san nga gaw, ngu aten jaw ai. Ga shaka dingsa na, myit hkrum myit hkyen gumdin na. Sape ni tara hkaw hkawm ai shaloi, Yesu a mying ningsang hte nat shachyut taw. Yesu hpe kamsham ai wa mung n rai, nat shara wa. Yesu a mying ningsang hte nat hkyawt ai shaloi, sape ni gaw shachyut yang nat n pru nga, n kun sai. Yesu hpe anhte chye ni pyi shachyut yang n pru, wora hpa n re wa shachyut yang n pru, hpa jaw ta? Shi a maga lawm, shi a hpung shingkang shadan jahkum ai, idea ndai hpe jaw da ai, Karai Kasang hte shi hkrum gaw, hkying gumdin gaw, shanhte hta e ngang kang ai makyit rawng taw nga ai, target n shaman, solidarity. Kaga ga hkawm ai. Pawlu gaw Barnaba hpe shaka mu ai, Sila gaw dai John Mark hpe shaka mu ai, grup hkawng ra. Kaga ga shanhte rang. Shi a kalang lang anhte nawku hpung hta e myit hkrum ai ngu lan ai mabyin ni rai nga i. Rai timung, shan lahkawng gaw Karai Kasang a mungdan lam hpe gaw n shayawm ai grau shakut ai rai. Ga nga si, nga yang ga shaka nnan ni, ga shaka nnan na hkying gumdin lam da i. Ga shaka dingsa kaw nnan kaw mung, hkying gumdin ai myit hkrum ai lam hte seng na, grai law hkra mu i, grai law hkra mu gaw, ya ndai daw gaw, 70 dai ni anhte hkaja yang manu na lam ni rawng ai hta n ga i, anhte matu mung akyu pru na re ai ngu ai hpe madat let, shaw da ai, shingdaw ngu mi re. Hti yu ga yin ai. Yawhan 17:23. Anhte hte ngai jau ai hte tsun de ga, nye a ga madat nna, ngai e shangun dat ai wa hpe kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la wu ai rai nna, tara dawdan ai kaw n du ai sha, si nga ai kaw na hkrung nga ai de pawt lai wa sai. Yesu Hkristu hte Karai Kasang hte myit hkrum nga ga ai sa, ngai e shangun dat ai wa hpe kamsham ai i, si ai kaw na pawt lai na hkrung ai de i, dai du gaw. Nanhte chyum daw hta madung tsun yu gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit hta kahkyin gumdin ai lam gaw da, Yesu nan madu re ngu hpe hkap la ai sa. Ya dai ni, hkalup hpung ni, anhte lawm lam gaw hpung masha ni, Yesu gaw madu re ngu hpe, Sunday school kaw na sharin ai hpe chye taw nga hpe n dum ai ni, nga dat ai ni, Yesu gaw anhte a madu re, n dum ai majaw, manang ni hpe tsun ai. Myen ga hku bai galai, သခင်ယေရှုသာလျှင် သခင်ဖြစ်တော်မူ၏ nga na, shaloi hte myit kaw hprang wa tsun ai hkam sha ai. Rai timung, kaja nan anhte hta e Hkristan makam hta Yesu Hkristu hpe Madu hku na n tawn ai wa, hpa lachyum n lu ai. Dai wa asak hkrung lam gaw, mi tsun ai chyeju gaw lu yang, shaman chyeju daw gaw n lu ai. Ginlut mat lu ai gaw i. Ndai chyum daw hta, Madu Yesu Hkristu hta e teng teng myit hkrum ai shaloi, i, Yesu gaw anhte a Madu nan rai nga, our Lord rai ra. Dai gaw, dai ni na ne Hkristan ni, anhte n dau law nga lam re, lam hkawm dim dai n dau law, yup dim, sha dim, hkawm dim, dai shaloi dang he, anhte mung dai Karai Kasang hpe kahkyin n byin ai, Karai Kasang shangun dat ai wa re ngu ai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Ndai Yesu Hkristu gaw Madu re ngu hkap la ai wa, ndai gaw Karai Kasang shangun dat ai wa re ngu hpe hkap la. TKBC hpe woi wan ai gaw, madung gaw Karai Kasang re. Lam na anhte KBC na Hkristan hpaji dap ni n rai yang gaw, anhte dai ni na gaw hkrum na lam n nga. Hkristu ngu ai hta, Japan nga hpung masha ni, Myen mung nga hpung masha ni, gaw myit hkrum kahkying ai. Hpa majaw nga nga anhte hkap la ai bung, Hkristu gaw Madu re ngu hpe asan sha chye nna, Karai Kasang gaw dai Hkristu hpe shangun nna, anhte hpe mara dat ya ai, lam woi ya ai, anhte confess gaw, ngai mung tsun kajai gaw, dai majaw anhte hkrum ai unity de byin wa, dai masat hpe tsun re. Ndai lam hpe mungkan ding na masha ni chye hkra galaw ai gaw, hkrum ai lam, kahkying n byin ai lam re. Ndai lam hpe mungkan ning chye ga, laban shani nga ai gaw, grai tsan ai ni, 2000 ram mi hta jan na, tai hkan gaw ladi hpun rai gaw, sa na, sa nawku daw jau na, hpa gaw hpe n dau daw na, Karai Kasang gaw anhte a hkye madu re, shi hpe shakawn ra ai, kungdawn ra ai, shi a mungga hpe anhte madat na hkan sa ra ai, ngu ndai hpe anhte n dau daw, announce galaw. Nang a wa anhte sasana galaw ai ngu hpe, manang ni galai shai shangun yang hpe sasana galaw ai hku chye nna, tinang hkrung ai asak hkrung ai salawat hpe yu na galai shai ring nga. Dan kanau wa du shaloi, ngu sha hpe ngai tsun, Japan ni kaw na anhte n mai yu la kyang ngai nga ai. Dai gaw hpa baw ta, wang lu wang lang mani ai tu. Shanhte gaw n nga ai, hpa ntsa tu, hkying hkying, hpyen hpyen hpyen, jak tsun ma ma, dai wa du mai yu la. Shanhte dai, freedom n nga. Dai majaw rai sa ma, anhte du hte, ya hte na bat KCBC gaw sa ai, Iran num re anhte sumla gyet taw, anhte mani hpa hpa chye ai dai gaw nga ai shaloi, anhte, nanhte grau na, Myen mung na re ai, Samau, Samau na anhte nawku jawng shang wa ai shaloi, music nsen na, shing hkan na, music sam da, yo sam da. Anhte a salawat hpe yu nna masha ni hkan nang, hkan nang gaw, anhte gade ngwi pyaw ai, anhte gade simsa ai, anhte Hkristan asak hkrung lam hta gade daram e hpring tsup ai, hpring tsup kup ai asak hkrung lam hta anhte gade nga ai hpe n dau ai. Hkristu hte Karai Kasang hte anhte masha shada hte, dai gaw rai na, unity byin gaw. Ndai gaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni a asak hkrung lam hta ndai ahkyak ai. Anhte nnan kaba wa yang, Kuhkai buga hpung gaw, ngai wa law masum gaw nga ai. Anhte nna kaw na sawt masat de lam hkawm sa yang, manit 45 na, manit 45 tu lam hkawm na sa. Hpung magam gun wa yang, anhte gaw liang de, sai ge rai n pru de. Kalang lang gaw liang hten yang lam hkawm. Dai shaloi hkan nga jang gaw, grai yak e, jahpawt myi mu wa hte hkaw ya wai shaman ai, bai wa hpun palawng lai, la hpung hpawng hpe sa, bai wa myen hpawng, laban shana du jang flat ya, n mai shamawt. Ndai gaw, anhte a shakut ai lam rai i? Karai Kasang anhte hpe jaw ai atsam ningja rawng wa shaloi, shakut mayu myit she sharawng. Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, Nawku daw jau shi hpe shi hkan nang sa. Kadai shangun na n re, ban shani a Yawhan nga la, mai pyi rai timung, grai ku ai ba rai timung, shakut ai nta, Yesu Hkristu hte Karai Kasang a lam hpe dai ni anhte ndau nga, ndau nga ai, shanhte hta myit hkrum ai, ndai masang hpe anhte shadan shadawng ai lam re. Rai nna, langai mi gaw, Roma hpung masha ni gaw shangun ai laika daw 15 kaji 5 kaw na 6 hpe anhte jawm hti wa ni re. Ya, anhte a Madu Yesu Hkristu a Wa rai nga ai Karai Kasang hpe myit ma langai sha hte, buga langai sha e shakawn kungdawn nga lu mi ga, Hkristu Yesu a majaw e, nanhte hta myit mang hkra sha rai nga lu u ga, shakut sharang ya ai hte ngwipyaw ya ai Karai Kasang gaw nanhte hpe awn nga u ga law. Ndai Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hpe kasa wa lu ga shaloi, shi a makam masham grai kungdawn nga den re ai i, Chyum ninghpring ni tsun. Kasa Pawlu gaw hpa majaw dai hku makam masham lam hta kung kyang wa ta, ngu shaloi, shi a asak hkrung lam hta kalang ta kung kyang ai n re. Chyum ninghpring ni rau tsun da, kasa Pawlu gaw jahkrit re ai i, hkrit mung hkrit ja re ai. Dai majaw, Yerusalem kaw e mungga htawn ai shaloi, shi hpe shi asak gyam na ni lu wa ten, shi atsin nga myun hprawng. Hpang daw hpe shi hkawn wa na, aw, Hkristu a mungga hpe gaw n hkrit n tsang, shakut ra ai ngu hpe hkawn wa majaw, shi hpe rim na htawng kaw bang ai ten, shi dai hpe hkap ai. Roma asuya tara gaw masha langai mi hpe n san n jep ai adup zingri mai ai. Roma asuya up hkang ai gaw tara upde ngu n nga sai. Akyu n nga tara soi hpe soi shaloi, npu na du ni gaw mayun munghpa sha, ngai hpang ngai sa dat sa, hpang sum Roma mare du. Roma mare gaw htawng wa rawng. Htawng wa rawng ai shaloi shi wa dinglik yu. Dinglik yu ai hkying dan hta, Karai Kasang a mungga hte seng nna, Hkristu hte seng nna, Karai Kasang a tsawra myit hte seng nna shi shaloi law hkawn. Hpa majaw mi shi de gaw de gaw ta nawku hpung ni gaw i, shi hpe sa zinlum ai lam makawp maga n re. Chyum laika gaw yu shaloi dai Filemon hpang de shagun dat ai laika i, nkau, magam, nkau Chyum ninghpring ni gaw, dai htawng kaw na ka ai na re nga sai. Hpa majaw ta nang, shi hpe nawku hpung ni mayam du hkra sa tawn da ya, htawng rawng ai de i, grai rai na, shi hpe kawn tawn da, dai de na shi, shiga na hte gaw, laika ga shadum dum re i, nawku hpung ni hpe, nang na tsun ai i. Dai majaw, dai ni ndai Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hpe yu shaloi i, ndai Chyum daw hta madung hpa baw ta, myit mang ara sha, myit ai lam ara sha sa wa. Mana, anhte Hparishe wa yu shaloi, nang buga hpung gaw grai ram ra ai. Kyu hpyi yang, laika buk de hkrak, yawng ndai buk hkrak, kyu hpyi. Myit ai mang ai lam, hkrum ai ga ra ai, ara sha sa wa. Dai hte maren, galaw ai salawan mung ara sa wa. Myit mang lam ra ra ai, shakut ai lam mung ra ra. Dai shaloi hpe dai ni, anhte myit mada ai, myit hkrum kahkying dim lam hkrang pru wa na Karai Kasang a shaman chyeju dai gaw hkan nang sa wa ai. Ndai hta gaw, Yesu madun ai shing n rai hkrang shada ai Karai Kasang ngu ai hpe kamsham shakawn kungdawn ai lam rai nga ai. Kamsham ra ai, shakawn kungdawn ra ai. Dai ni anhte hkalup hpung ni gaw, law malawng shakawn kungdawn ai wa rai kawng kya i, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai ngu, anhte gaw grai awk dum le i. Anhte Kuhkai buga hpung gaw, kaga makam masham ni hte mung grai kayau ai. Moi na hpung masha ni, hpunau Miwa ni, hpunau Sam ni hte, hpunau Myen ni hte shat rau sha ai, shat hkyen ngut ai hte, kadai mwi jaw, yawng tsim rai na ai. Hkristan la wa kyu hpyi ngu jang ai rau sha, shanhte chye ma. Dai ni gaw dai daram madan anhte n lu ma. Hpa majaw tang, hpung masha ni nan, masha ni man gaw kyu n gwi hpyi maw? Dai shat wan ni hpe chyeju shakawn na pyi atsam n rawng. Dai ni anhte a makam masham lam hta myit hkrum lam gade yawm maw? Shat seng gaw sa kyu hpyi nga e, shat ban kan hkungga jaw na sha sai, chyeju dum ai nga dai sha sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, grai bang kya. Dai majaw, hpa baw byin wa ta nga yang, Karai Kasang a shaman chyeju mung yawm gaw, dai gaw dai ni anhte ga lahtum shut re. Dai ni nu wa hpung masha ni nang ngai anhte a Hkristan sak hkrung lam hta rai timung, Karai Kasang ngu ai hpe kamsham ai ngu ai, kumla dai wa hpung taw ra. Kumla dai wa hpa baw ta ngu shaloi, Hkristan ngu dat ai hte, Hkristu a hpang hkan ai ni re ai, Myen ni nga automatic chye i. Dai majaw Hkristu hte shadawn ram ai ni tai, dai shaloi nang hpe, anhte hta kahkying hkungdin nna, kung lu wa nga ai. Dai zawn kamsham shakawn kungdawn ai shaloi, Karai Kasang woi awn ai ni, Karai Kasang woi awn ai ni, kalang a anhte a mahkrum madup hpe yu dat ai shaloi, Luka gaw ramma hpawn rai na a, masum ning ram galaw kau da ai, asan hta maram yu shaloi, ramma zuphpawng gaw sa gaw sa ai, rai timung, nawku ten hta kun she pru hkawm mat kun, shing n rai ramma zuphpawng ga baw dat na wam hkawm kun n rai ramma ni gaw, gara kaw du tim nau n lu wa. Nta gaw nawku jawng sa na nga tsun kau la na, kaja nan sa na, aten lai hkra hkra nawku hpawng gaw, bungli sa pru ma ni, grai lak lai, shaman chyeju grai lak lai. Ndai gaw hpa baw hpe tsun ta, Karai Kasang woi ai n woi ai hpe, shi a sak hkrung lam gaw madun nga, rai madun. Anhte buga hpung gaw ngai ramma ni woi awn ai dan hta, Hkristan hpaji ladat hku nan ai program galaw da ai, shata mi hta mungga sharin ai dan bang ai, shinggan hpaji, machye machyang jahkum tsup ya lamang ni bang ya ai, fellowship lamang ni bang ya ai, hkum hkra bang ai. Dai majaw dai ramma zuphpawng fellowship rai tim i, dingyang sa wa sa hkrum ai wa shi, rawt jat na lam sha, tsawm madat ai ni rai, a yawng na, majoi de Myen ni nga sai hkan ai lam re, ga baw ni atsawm hta shaning tup na, hkyi shata de shata, galaw da sharin. Dai gaw ramma ni hta ra ai lam hpe gaw bang ai bang ai. Kaja nan dingyang sa na atsawm sha sa madat ra na hkam sa ai, grai lak lai. Lak lai ai hku na ngai gaw dai hkum mu ai. Ya dan sa maram dat ai shaloi, 10 jan ning gaw maram dat ai, dai ni sak hkrung lam rai shai. Mu mada lam rai shai mu. Shaman chyeju mung grai shai mu. Shai hpe mu na lam rai. Dai majaw dai ni anhte ndai Roma laika hta madung tsun ai gaw Hkristu hte myit hkrum ai ni, ndai myit hkrum nna kamsham ai, shaloi shakawn kungdawn ai, chyeju dum ai, dai ahkying de na Karai Kasang a shaman chyeju gaw shi hte shi rai htup manu wa nna, Karai Kasang woi ni hkap pyi. Mi gaw Karai Kasang hpe anhte woi ai, woi nga i. Karai Kasang e, dai ni, dai hku rai na rai nga, ming jaw, kalang jaw. Rai timung, kaja nan ndai ni hpe hkam lang hkam sa shaloi anhte gaw, shi hte shi Karai Kasang woi de sa ai. Karai Kasang woi de sa ai ngu gaw, grai laklai hku n mai mu i. Kalang lang grai laklai hku sa mu na, ndai gaw, Myen ning na, lawkup tara akyu hte re ai nga yak sai. Dinghta ga nga ai de nim, shi a laklai ai ngu na, dai hpe anhte dum ra. Dai majaw, Hkristan ni tai nga nna, dai ni anhte hta e, ndai Karai Kasang woi de n sa sha, anhte mahtang Karai Kasang hpe woi na sa shaloi, grai ba ai, grai ba. Ga shala, baw hte singhra ba hkawng. Ya ga shan ngai hpe ndai lam na, hkrai ginwang na, mung dut tai na hpe htam, ngai n kadai ngai sa tsun ai, ngai matsat ning Hkristan hpaji lam tsun ai, ram sai nga lai, anhte shinggyim masha myit hku ngai sa chye na, chye na gaw ngai n dang. Hpang jahtum gaw, ngu na lang kaba ning hta e, nang n nga ai gaw n mai sai. Yawng pru ma na rai nga ai, kaga manang ni yawng hkring ma ai, bungli mahkri n shawn ai. Dai shaloi, ngai hkrum dat ai. Ngai hkrai ngai dai hku myit ai de gaw, u ai, ba ai, myit ru, myit yak ai, grai law ai. Grai, lang myit n lu yu. Karai Kasang yaw shada lam lama ma nga na rai na sai, kaning na, hkaw gaw shaloi hpa myit pu na lam hpa n lu, grai yawng shawng, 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 sa. Dai gaw, ngai magam gun langai hku na, hkrum madup ai, Karai Kasang a woi de sa hte, tinang Karai Kasang hpe woi hkawng ai hte, shai lam hte, ai shai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta rai timung, ndai Karai Kasang woi ni tim tai ai shaloi wa, anhte hta myit hkrum myit ra lam, grau hpring tsup, maga mi gaw myit hkrum dat ai shaloi, Karai Kasang gaw ndai ni hpe woi mu. Dai hpe anhte chyum mungga hta san hta tsun san lang ga hpe mu mada mu ai. Langai bai, lai wa yu ga i. Ehpesu daw ba 4 kaji 13 anhte hti yu ga i. Karai Kasang a kasha a hkye chyang ai hkungga hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn hkrang ai hkawng shi yan hta nang hkap lu hkra rai nga ai, rai nga ai. Ndai chyum daw hpe yu shaloi, makam hta kahkyin gumdin ai gaw, marai shagu Hkristu hte shadawn ram ai. Shadawn ram ai. Ehpesu daw ba 4 kaji 3 hta hpa baw tsun da ai. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai machyi sumri hte hkan shatup na larau ladau rai nga mu, Wenyi hta myit hkrum ra i. Wenyi hta myit hkrum ai shaloi, ndai myit hkrum ai lam hta hpa baw hte naw makyit ra ai, ngwipyaw hte makyit ra ai, nga i? Myit hkrum ai lam gaw ngwipyaw lam shatup. Dai gaw hpa baw da ngu shaloi bai matut hti wa yang, Karai langai sha, makam langai sha, baptisma langai sha, hkan sa ai. Karai langai sha, Karai langai sha hta kahkyin ra ai ngu shaloi, anhte chye na ai Karai Kasang langai sha rai ai. Nang chye na ai Karai Kasang, myu mi, myu mi mu ai, n bung yang n bung na rai, langai sha rai. Dai ni, ga shaka dingsa wa hpa majaw, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang a tsun tsun ai lam, ya ngai kamsham nga wa, Abraham, Isak, Yaku, Yawsep ni a Karai Kasang re ai ngu ai hpe, hkring dat ga mu i. Dai majaw anhte Yesu Hkristu mying ningsang hta hkring dat gang ai gaw, Karai Kasang dai langai hpe sha anhte kamsham nga ai re ai ngu hpe hkrang shangun ai. Anhte Karai Kasang langai sha myit hkrum ai, makam langai sha kamsham ai lam langai rai. Kamsham ai lam langai sha rai ra gaw, ngai kamsham ai gaw ndai hte re, nang kamsham ai gaw dai hte sha re ngu ai, anhte dawdan na lam n nga. Dai ni na makam masham e yu shaloi, kamsham e law e shau ai ngu hta, kamsham nga na wa, ngu hkyen. Ndai wa, grai kamsham nga ai. Grai kamsham nga ai. Hpa baw de sa shadawn na? Gara hpe dan e sa shadawn. Grai kamsham ai wa gaw, Karai Kasang myit ra ai hku grau hkawm ai wa, grau kamsham ai sha re. Dai masat hpe tsun ai sha re. Baptisma langai sha, ya le Jinghpaw Chyum Laika gaw hkalup langai sha re. Myen Chyum Laika ni, English Chyum Laika ni gaw baptism, baptism, baptisma langai sha. Ndai hpung up sara kaba Kadai Zau Yaw, shi MBC zuphpawng kaw kalang ni tsun ai, နှစ်ခြင်း ဆိုတဲ့ဟာကို ဖြုတ်ရအောင် မကျွမ်းကျင်ပါ။ Chyum laika gaw rawng nga ai. Ndai baptisma hpe နှစ်ခြင်း nga, ka da rawng nga ai. Hkyup ga. Hkalup hpung ni rai na me dai hkyup na, gumra gumra na tsun wa na, shi grai lu wa ai. Dai majaw n hkyup byin n rai. Chyum laika hpe mi na sasana sara ni, ndai daw ra ai hku bang ai. Grau mi hkrum na matu. Dai ni mungkan hta hpung ni garan ai wa, ndai ngai myit lawm ai, hkalup hkam ai lawm ai. Ma kaw na hkam yang she, hkye hkrang la ai lam n re ai, hkawn na hkam yang e hkye hkrang la ai lam. Dai hkawng masat da ai ten hta hkalup hkam yang e hkye hkrang la ai lam grai law i, baptisma grai law ai, baptisma lam mung langai sha sa ga. Dai ni grau na KBC hpring-htawng sa wa rai majaw i, TKBC na hpung masha ni baptisma langai sha hta sa wa gaw madu rai na re. Makam lam hta kahkyin gumdin ai ngu shaloi, ning re ai makam langai sha hta sa wa shaloi yawng gaw Hkristu hte shadawn ram ai, dinghkrai ai. Hkristu hte shadawn ram ai ngu kaning rai ta? Kaning rai ta? Yesu Hkristu hte shadawn ram ai ngu kaning rai ta tsun ai? Shi mi, a she di yu ga, shat lai lai yu ga. Hkristu hte shadawn ram ai ngu kaning rai ta? Yesu Hkristu a sat lawat a hkan nan hkan sa ai. Dai raw hkan jang, hpyen grai law wa ai. Rai nna, Hkristu hte shadawn ram ai ni byin wa shaloi, hpyen law. Dai ni mungkan hta zingri zingrat hkrum dik htum makam masham wa Hkristan ai. Gara mungdan kaw nga ting yawng e chyawm n yu i. Hpa majaw na Hkristu hte bung ai majaw, Hkristu hte bung wa yang wa, hpa baw hte bung wa ta? Karai Kasang a kasha ngu hku bung wa sai. Karai Kasang a kasha ngu bung wa shaloi gaw, dinghta ga na shinggyim masha ni nga sa nga sa ai, shai wa, shai wa shaloi n bung ai ten hta, n jaw ai hku byin, dai ten conflict byin. Dai majaw Hkristu hte shadawn ram ai ni ngu tsun ai shaloi, Hkristu hte shadawn ram ai kamsham sai hpung masha ni mahkra gaw, Karai Kasang a ga hpe si hkra, machyu chyum nna hkan nang hkan sa ai. Ya ndai gaw, hpung magam gun ni, Hpung masha ni nkau mi gaw, si hkra gaw maju n mai jaw nga, si ten du hkra hpe maju jung ra nga ai. Chyum laika gaw yu yang gaw, si hkra maju jung, si ten du hkra nga ai ni nga. Ga shadawn kasa Petru hpe zingri sat ai shaloi, si hkra maju jung ai, si ten rai n du ai. Grai naw mai hkrung ai rai timung, Hkristu hpe n nyet hkraw nga wa na, wudang hta jen sat hkam shi sape. Jen sat hkyen ai shaloi hpe gaw, Yesu hpe gaw ding ding jen sat ai majaw, ngai gaw Yesu hte shadawn n ram ai majaw, nhtam jung jang jen sat ai, shi shawn ai, labau gaw yu shaloi. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a asak hkrung lam hta rai timung, kahkyin gumdin lam hpring tsup wa lu na matu gaw, ndai Hkristu hte shadawn ram ai, Hkristu hte shadawn ram ai, hpring re sa kawat rawng nga ta? Ma chying ai myit n rawng ai, Yesu Hkristu gaw ma chying ai myit n rawng. Getsemani sum kaw shi kyu hpyi shaloi, Wa e, ndai gawng ngai kaw na shalai lu yang shalai ya rit. Ma rai na, lawan shalai ya rit n nga ai. Ndai n shalai jang na kasha ngai ndai sai nga n tsun. Rai timung, n mai shalai jang mung, nang ra ai hku rai nna. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw hpyi ai rai nga ai, ya nanhte nkau mi, PR lu hkra shawk hpyi, nkau mi 10 ning hpyi tim n lu, Karai Kasang hpa yaw shada ngu mung nga myit yu ai. Nkau mi gaw, citizenship lu na matu bai shapawt pyi. Karai Kasang gaw dai hku n yaw shada jang, n mai lu. Nkau mi Japan grai n kamsa ai. Grai n kamsa ai nga. Hpa majaw n kamsa na, mung galaw ra hpe chye. Mung n kam galaw, grai lagaw, n kamsa. Rai timung, dinghku yak ai majaw, grai shakut na du wa ra, Karai Kasang a yaw shada lam myu mi rai. Sa mayu, n si ni gaw, n lu sa, n kamsa ni gaw, bai du wa rai ten mung nga ai. Dai hpa na hkra ma, sakse grai hkam nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam hpe, sung sung li li myit yu shaloi i, ndai lam ni hpe anhte grai hkum tsup ai hku na anhte jawm mu ga re. Ehpesu daw ba 4 kaji 14 hpe anhte hti yu ga i. Shing rai, anhte ma chying ai naw n rai nga ai, masha n hkru n hkra ai, mawda ai, n mai n mau ai hpaji hte n rai, n-gung ngu ai sharin shaga ai shagu gadau gadap ai hte, nhtang hkrum ai sha. Sharin gaw sharin gadau gadap, kaprawk, grai kaprawk. Ngai yu dat tim, shi zet ai gaw myu mi rai nga ai, gadap ai gaw myu mi rai nga ai, lachyum pru gaw majoi zet taw nga ai, gadap ai, gadau gadap. Zet ai ngu gaw shi kaja na shi ra ai hta hkan na. Manau ni mahkawn grai hkawn nga ten, n-gup bai shadet da, dai bai n jaw de. Manau ni yawng zim ai ten, bai rawt karu taw, dai mung myu mi bai rai. Normal n byin mu. Rai nme, dai ni anhte a makam masham kahkyin gumdin ai ngu hta i, Hkristu hte shadawn ram wa ai shaloi ma chying ai myit n rawng ai, masha hkalem ai hpaji hta n hkawm ai, shinggyim masha hkalem ai hpaji hta n hkawm ai. Mandan lakle n hkan sai, Dai hpe sakse rai hkam da sai. Ni hkama mung rai tsun sai. Masha hkalem ai gaw sa. Hkalem ai ngu ai ni, jahkring ni gaw grai hkyam sa ai. Rai timung, ten galu gaw, grai akyu n nga. Rashan, anhte ni mungga na ni si shum bang ai wa e. Jahkring si shum bang ai hkring ni kan mu ai. Rai tim, na wa shaloi shi hta side effect rai gaw, hkalem ai wa e. Karai Kasang a mungga hpe ning hkalem ai hku htawn yang gaw, n ngang, n grin. Dai majaw re ai hku tsun dan ai. Kalang mi na Manmaw buga hpung langai mi gaw ding la ai. Rai rai, na lu ga kaw na lung wa na ai. Di adim law a, ke dim shin lai maya u. Eng ai adim law e, wa tsun ya. Tadana lai mabyu u, te ne re adim law e. Dai shaloi hpung up sara hpa nga re. Hpung masha ni a dai kaw hkai, rai mu rai sa ma i. Shaloi hpung up sara nau yawn ma na. E, ngai mung nang zawn, sasana galaw hkawm mat sa na i. Ngai ndai buga hpung hpe shaning 25 manghkang hpa mung n pru hkra woi hkawm lai wa sai, dai ni nang du yang hpe manghkang ai. N ra ndai hpung masha ni hpe, gara de n sa hkra nang, 25 ning naw rai ya rit yaw, hpai ap wa. Ai, shaloi hpang shani jang, e wa, hpawng mat ai. Dai ni anhte a nawku hpung kata hta rai timung i, hkalem ai kaw rai kam hkan. Anhte gaw wenyi hpring ai, nanhte gaw wenyi n hpring ai. Anhte buga gaw Jinghpaw ni ai rai. Di ating daw ga, ba malu ik ngai ne ja dele. Karai Kasang lu marawn naw ai. Kayin yu na anhte hpung taw rai. Anhte hkrai buga hpe ik ngai ai ating daw. Dai hku Myen hku lai mi lu tsun ai, anhte mi ai nga sa ni. Anhte buga ni n su hprang hkraw na, n chye na sha re. Rai timung, chyinghka lam gaw anhte dashin le masu dat lu ik ngai na hpe, aw, hpa re. Anhte shada shadum ra ai. Dai majaw, nawku hpung ngu ai hta e, hpe gawde nna sa wa shaloi, hkalem hkalau rai hpaji rai. Nkau mi nga ai healing ministry nga ai, yawng lang, yawng lang. Kalang mi na, Sinna mungdan ngai nga dai grai ram ai shara ngai nga ai. Di lahpai lang, lang. Kaja na mung kaleng ai, tara hkawm ai hkra. Timung, hpang jahtum e, abaw byin na ta nga ma shaloi, lang, kalang ma ai hte n rawt hkraw ma ai. Hpa majaw n rawt hkraw ta, lang ai tsi ai law, overdose byin. Abaw tsi gun nga ai, ndai gaw hpang da. Dai manam hkrup jang gaw kalang. Shi gaw hkra hte kalang. Dai shaloi na tsi loi bang shalaw wa, manam hkrup ai ni si ma mung nga i, ning rai hkrum du mung nga yu rai. Hti hkrum. Masha tsawmra mi, ni mi jang woi maw na ai. Dai majaw, dai ni hkalup hpung sara ni gaw n lu shamai shatsai ya sai kun? Anhte hpungtau langai mi tsun ai, anhte kasha machyi yang, anhte hpung sara kyu sa hti ya timung mai ai rai nga ai. Masha ni tsun ai, anhte sara ni mai na n teng ai, hpungtau ni sakse hkam ni. Moi de nat jaw prat hta anhte ma kan machyi na kadap tawng di, hpa baw sat na, dai ma hpe tsi ya dan, nkau mi wu sat ai, wa sat ai, na sat ai. Shaba gaw nga hpraw, hpru yang gaw nga hpraw lu hkra kam na sai. Shaloi ma dai mai ai. Dai ni anhte kasha ni machyi yang, sara daw hkawng hpe u sat hkra ai sa bang ai nga. Shapan nga u gaw n sat ai. Dai u hte hpung ram ai hkungga, anhte hpung sha, myit jasat ai n rawng ai. U ga, anhte ngai tsun. Anhte ma machyi yang, sara ni wa sat hkra n hpyi nga ga, nga, dai ni nga, makam masham gawng kya. Karai Kasang hpe chye na kamsham ai lam hpun da yawm mu. Dai shaloi gaw, Karai Kasang a shaman chyeju mung hpun da hkrat wa. Anhte naw kaji yang, Hkuhkai ba kaw na hpung masha ni, kaban shingran lam lap pyi n di rai, mai dum, mai dum chye di. Sunday school naw sa ai. Laban mahkawt, Hkuhkai ga wa nanhte chye ai maren ni, katsi ai wa de, lam lap ni grai lu tsawm. Hkru ya shana di da, laban shi n jaw, rai ru wa ai, anhte nu ni rai ru wa ai. Ngai dum dat ai wa, 88 hpang law, anhte kyang ni hten ma. Ban shani e gat dut, ra nga wa shi prat nga. Re shaloi anhte a makam masham hpun da ai yawng gaw, grai yawng gaw, dai gaw dai ni anhte hpe gang jahkrat, gang jahkrat ai re. Dai majaw, ndai hkalyang hkalau ai makam masham hta rai timung, myit yu ra ai, rai myit yu ra ai. Dai ni, Myen mungdan kaw grau na sa wa ai Jinghpaw ni rai nga ai. Tara sa hkaw, bawlung pa ni shang na tara hkaw, hkaw na, htining ndai ten hta mung na gaw bai galaw mayu ai. Dai ning gaw sen 600 ma ai, htining gaw sen 3000 ma na re. Kadai lit la na, marawn ra hpung masha ni gaw, dai lit lu la gaw mara lu dum wa ai. Tsun ya, dai hte sha ngam sai, dai hte sha ngam sai nga tsun. Hpang shaning gaw galaw byin ai, dai ni dai gumhpraw jahpan ni ra e du dai. Anhte hpung masha ni dinglik yu lam n nga ai. Buga gaw tinang hpe machyi makaw hkrum ai dan, hkam ja nga ni nga sa kawan shatsang n re, tinang a kasha hkungran ai ten hpan e, bungli karum ai hpung sara ni hpe gaw, dai mai byin ai hku, shamying shamang karum. Dai lani lani pru wa ai lam e, sa masu, sa sharawt, sa abye jasu dat ai ni gaw, anhte sen mun lam jaw laban ni nga lu i? Ndai dai ni anhte hpung masha ni grai dinglik yu ra ai. Tinang gaw Chyum laika mung n hti, kyu mung n hpyi, manang wa sa hpyi ya dan ai, dai mung n jaw. Hkalup makam hta gaw, hpung masha ni ginla ga shaga gaw, shani shagu akyu hpyi na lam, Chyum laika hti na, poi daw shu nga yung, hti shalai ai law sa mu le. Anhte hkan sa ra ai, gaw da tara dai rau. Dai tara dai ni, gaw da tara dai ni, arawn alai dai ni hpe anhte n hkan sa shaloi hkaw lu ai. Dai n re ai du wa ai, n re ai kayin wa. Hpung masha ni ginla ga shaka nambat manga wa rai. Tsa chyalu ka ni nga rawng rai, nang hpang sha, hte seng na, tsep kawp nga rawng rai lu ye, koi gam na ga ai, mai sa shinga sa, poi taw shu sa. Dai ting dai ni dai tara dai tawt lai shalai gaw, amyu ting hkam hkam byin. Hpung kata amu shalaw la ai. N hkye la nga anhte hpung masha bai rai i? Kani ya hte si ma bai law. Dai ni ndai hpung ni, makam masham hta anhte ngang kang ai hpung n tsap n kahkyin yang, anhte hta kahkyin lu myit ai lam n nga ai, ndai hku byun byun ai na, n re ai du wa ai, dai hpe anhte dum ra ai. Kadau kadap n re ai, kadau kadap. Ma muk hpyi ai zawn n re. Anhte makam masham gaw galoi mung stable byin ai. Hka leng dat, lung dat, yu dat, lung dat, yu dat, hkoi rai jang, ngut sai i. Dai ni dai kamsham dat, hpawt ni n kamsham sai i. Hpawt din ni gaw grau bai n kamsham sai. Hpra din ni gaw grai bai kamsham dat. Tinang na ra ai de ma bai kamsham dat. Wup sara ni loi hta jang, anhte shading na tsun jaw nga, nawku jawng ni bai n sa ma. Re shaloi hpa wa byin na ta, hpung hta e myit hkrum ai lam tawng kya. Ndai hpe, chyum mungga hta san hta tsun da nga ai. Dai majaw, maw ai ga i, Kolose 3:14 hpe anhte hti wu ai. Dai nna hte a ntsa hpung sut re ai, hkyit sumri ngu ai, tsawra ai myit hpe kahtap hkrum nga mu. Hkum sut sai ngu ai hpe, ndai hkum sut sai hta tsawra ai myit hpe naw shangang la ra ai, shing n rai, kahtap na nga ai. Lawm lang gaw, kahkyin gumdin jang ngut masai. Kahkyin gumdin ai gaw, hkum sut sai ngu shaloi, tsawra myit hte bai htap jat ai. Tsawra myit a lam hpe, Korinhtu 13 hta wa tam hti yu ga i. Tsawra ai myit gaw lu kaba nga ai, sumnung shingdi nga ai, tsawra ai myit gaw grang ai ga n tsun ai, grai law i shi, tsawra ai myit ngu ai kata gaw, grai naw rawng, gaw i, ga i gaw, grai san ai gaw. Dai ni anhte tsawra ai myit rawng ai nga na, hkam sharang ai myit n rawng ai gaw, teng ai tsawra myit n re ai. Tsawra myit a majaw grang ai nga jang mung, dai mung tsawra myit a jet n re ai. Dai hpe kasa Pawlu grai lachyum grai hkran da ai, grai mung lu hkran hkran ai. Dai hpe anhte hti yu nna, anhte kahkyin gumdin lam hpe jawm shachyut sa wa ga i. Hpungdim maga de kayin wa yu ai i, ga shaka nnan, Galati 5:19 na 21 hpe hti yu ai. Dai chyum laika hta tsun ai n rai sai. Yubak mara ngu tsun ai shaloi, myit hkrum kahkyin gumdin lam hpe hkra shangun lu ai angun dai re, hkum shan a bungli. Dai gaw, ngai hpang ngai tsun ai, grai law ai, dai na anhte gaw yu nna, ndai lam ni hpe anhte koi gam ai shaloi, anhte hta kahkyin gumdin ai lam hpring tsup wa lu na rai nga ai, ngu hpe, ga shaka ningnan daw hta hkum mu ai. Dai majaw, dai ni anhte a kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai shaloi, chyum masa hta e grai dan leng ai hku na, ndai lam ni hpe bung ga ai. Anhte hpawt de bai, matut nna hkaw lam ni bai hkaja wa na ta, kahkyin gumdin lam hte, dai ni na Kachin amyu sha ni a ningmu, gara hte gaw kahkyin ra ai, kaning rai kahkyin ra ai, Kahkyin gumdin ai shaloi, anhte hta e kaning re akyu ara mi, dai ni na Kachin ni hta ra nga ai ngu hpe, hpa de bai madat na, hkaja sa wa ga, tsun hkum jaw hkum dat ai hpe, chyeju kaba sai.